Sabona Sikhanyiso. Yebo. Kunjani Sikhanyiso? Ngikumelela ukuthi ungiphendule, ngithe kunjani Sikhanyiso? Ku-right. Hayi, la izolo siqondisene ngebala lonelo, siqondisene. Kunjani Sikhanyiso? Ngibuza wena unjani kumbe ufuna ngithi unjani? Ngiyaphila. Ye, layizolo sikhulumile ngakutshela ukuthi umele uphendule unjani. Yikho sifunda isiNdebele, kumele sisifunde. Namuhla-ke isifundo sethu esiNdebeleni grade 3 ngifuna sikhulume ngobudlelwano, ubudlelwano. Nxa sikhuluma ngobudlelwano Sikhanyiso, sikhuluma amabala esithi nxa siwakhuluma ahambelane. Njengoba khathesi uyangizwa ngithi kunjani Sikhanyiso, kumele uthi ngiyaphila, kuyahambelana. Nxa ungiphendula usithi ngiyaphila, uyaphila. Ngizakunika imitsho ngikutshengise ukuthi imitsho le engikunika yona ngifuna ubuye uyitsho kuhle ihambelane ibe lobudlelwano. Nxa umutsho ungela budlelwano kutsho ukuthi ungaphonga ukuthatha nje loba yiliphi ibala uphonga ukuhlanganisa akuzwakali. Khathesi ukuze ngizwakale ungizwe ukuthi ngithini, amabala amalobudlelwano. Ngiqala ngokumele ngiqale ngalo, ngilandele okumele ngilandele ngalo, ngicine ngokumele ngicine ngalo. Ngingathi mina esikolo funda, lala, vuka, buya Sikhanyiso. Uzangizwa ukuthi ngithini? Uzezwa ukuthi ngifuna ukuthini? Kuyezwakala? Yebo. Kuyezwa. Ngapha into esikolo lala dlana vuka hamba buya kuyezwakala ukuthi kuyini khonokho uyakuzwa ungakulandela ukwenze kuyalandeleka awusoze ukulandele ngoba kuhlangene akuzwakali kodwa ngingathi namuhla ngifuna ubuye esikolo ungavuka uyezwa la ukuthi hayi umisi uthi kube nje kube nje kodwa ngapho ngikuhlanganisa hlanganisa amabala ngiphonga ukuhlanganisa nje ngithathelelana ngithatheleleyana awusoze uzwe yikho ngisithi sifuna ukufunda ngesivumelwano amabala avumelanayo right angithi mina ngaleli bala ngithi mina ngikunike isibonelo ingozi yemigodini iletha impilo ingozi yemigodini iletha impilo kuqondile khonokho ingozi yemigodini iletha impilo kuqondile ingozi iletha impilo hayi akuqondanga akuvumelani yikho sokumele sidinge ibala sakhe okuzavumelana sesisithi impilo yemigodini iletha ingozi sesitshintshile kwaqonda yikho engithi yisivumelwano sokuvumelana impilo yemigodini iletha ingozi ayikhona ingozi yemigodini akuhambelani akuhambelani yikho ngisithi kumele kuhambelani Ake ulalele ungiqondisele lelo umutsho. Izisebenzi ngumgodi zidilikelwe zafa. Izisebenzi ngumgodi zidilikelwe zafa. Akungiqondiseli, akuqondanga lokhu. Kumele sithini? Kuze kuzwakale izisebenzi ngumgodi zidilikelwe zafa. Qondisa umutsho lo. Qondisa, Sikhanyiso, lokhu akuqondanga. Kumele sithini? Sikhanyiso, namhla nguwe omisheli ababuya ngalomeli. Kumele sithini, Sikhanyiso? Izisebenzi ngumgodi Zidilikelwe zafa. Asiqondise wona lwana umutsho. Right, asiqalise ngelithi izisebenzi, kumele kulandele elithini? Kumele kulandele elithini, Sikhanyiso? Sikhanyiso, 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 usuye nga inetwork leyi. USikhanyiso kasangizwa, uSikhanyiso sehambile. Kulungile ke, sizakuthi izisebenzi zidilikelwe ngumgodi zafa, ngoba ukuthi sithi izisebenzi ngumgodi zidilikelwe zafa akuhambelani. Yebo, Mishi, usuphuzile. Michelle, Michelle, ngena, Michelle. USikhanyiso, Sikhanyiso, usuye nga. Yebo, Michelle, Michelle. Hi, Miss Daniel. Yes, sesiqalisile thina, Michelle. Kanti ubungaphi? BengiloSikhanyiso laye, angisamboni, sehambile. Kade siqalisile thina lo Sikhanyiso. Sikhanyiso kangisamboni, sehambile. Sesiphakathi kokufunda. Kulungile-ke. Ngilapha besikhuluma ngobudlelwano, Michelle, bese siqalisile. Yantsho. Yeah. Ye, bese siqalisile sikhuluma ngobudlelwane, bengiloSikhanyiso, i-network ngiyabona iyamhlupha. Ubudlelwano ngithi mina, Michelle, amabala nxa sikhuluma ngitsho kumele njengoba khathesi siyakhuluma wena uyezwa ukuthi ngithini, kodwa ngingathi mina, Michelle, vuka, wabuya wabuyela, vuka, lala, dlana, uyezwa ukuthi ngithini? Kuyezwakala khona? Ungakulandela ukuthi ngifuna ukuthini? Ngingamphonga ukuhlanganisa, ngihlanganisa amabala, uzakwenza kuphi, uyekele kuphi? Kuyezwakala, Michelle? Yeah. Uyakuzwa? Hayi. Akuzwakali, akuzwakali, ngoba amabala mphungu wahlanganisa kuphela, ngakutshela amabala wonke, awusakwazi ukuthi uzakwenza kuphi, ungenzi kuphi. Yikho ngithi mina kumele senze isivumelwano, isivumelwano ngamabala esiwenza sizwisisane. Lalela la. Nxa ngingathi ingozi yemigodini iletha impilo, ingozi yemigodini iletha impilo, liqiniso khonokho? Ingozi yemigodini iletha impilo? Hayi. Akukuqondisi, ngiqondisela kumele kuthini nxa sekuqondile? Ingozi yemigodini iletha impilo. Qondisa wona lowani mutsho, ukhulume. Wenze nxa ubala ulandeleke kuzwakale. Kumele sithini? Asiqale ngelithi impilo, siyathi impilo yangaphi? Impilo eyangaphi? Khaya. Impilo yemigodini iletha ini? Iletha ini, Michelle? Ingozi. Yeah, very good, Michelle. Very good girl. Impilo yemigodini iletha ingozi. Ayikhona ingozi yemigodini iletha impilo. Antsho sithi kuhlangene. Hayi, akuzwakali. Kodwa wena ungathi impilo yemigodini iletha ingozi. Sesizwanana, sesivumelana, yithi isivumelwano engikhuluma ngaso. Angitsho? Yeah. Ye, lalela lalo futhi umutsho ngifuna ungiqondisele. Awena uhlakaniphile wena. Izisebenzi ngumgodi zidilikelwe zafa. Izisebenzi ngumgodi zidilikelwe zafa. Akuzwakali lokho. Akukubhale kuqonda, akukuqondise. Akuzame ukukuqondisa. Siqale ngelithini? Right, asiqale ngelithi izisebenzi, izisebenzi. Siyalandela ngelithini? Ngugodi. Hayi, yikho esithi asikuqondisa kuqondanga. Ngugodi. Izisebenzi zinjani? Sezigodi. Sezigodi. Izisebenzi zidilikelwe. Zidilikelwe kuyini? Ligodi. Ligodi. Ngumgodi zasezenzani? Zenzani? Litheni? Ngithe zasezisenzani? Izisebenzi zidilikelwe ngumgodi zasezisenzani? Elokugcina kumele kube mbani? Zafa. Angithi siqondisa umutsho wethu lowana esithe izisebenzi ngumgodi zidilikelwe zafa. A-a, izisebenzi zidilikelwe ngumgodi zafa. Antsho. Yeah. Ake ungiqondisele la, ngaqondisa la. Ah, uyabe uyi good. Amatshe ayadinga bangena emgodini. Akubhali. Amatshe bayadinga bangena emgodini. Akuqondanga kungiqondisele. Miss Daniel. Yeah. Cela litheni be litheni? Ngithe mina amatshe hantsho bayadinga. Amatshe lo ngumutsho. Amatshe bayadinga emgodini bayadinga. Emgodini. Hayi, amatshe bayadinga. Bangena emgodini. Amatshe bayadinga. Bangena emgodini. Ayiqondi umutsho lo, awuqondanga. Ngifuna ungiqondise. Amatshe bayadinga. Bangena emgodini. Sikhanyiso, kathi ubusuyena? Ubusuye kaphi, Sikhanyiso? Ungitshiya ngedwa. Asikhangeleni nangu. Ngithemba kuyacazimula. Nansiya, qondisa la, qondanga. Amatshe Miss Daniel. bayangena emgodini. Bhala kuqondi. Kuvumelana. Eh? Ngithe amatshe badinga emgodini. Utheni? Amatshe badinga emgodini. Hayi, ungifuna wonke lokhu kusebenze. Konke. Ungantshintshi lutho la. Kuphela ukuthi uyaqala ngaliphi ulandele ngaliphi. Ngoba lokhu akuqondanga, asikuqondile. Asiqalise ngubangena ukuthi ngikuncedise. Asiqale ngaleli. Bangena. Bangena nga. Asiqale ngubangena. Bangena emgodini. Ehe, khuluma, khuluma. Bangena. Bangena emgodini. Bedinge. Bedinga. Ah! Ishi, ishi. Ishi ke. Very good. Ah, uSikhanyiso ulenkinga ye-network. Sorry uSikhanyiso, i-network isimhambile njengakuqala. Asingeke. Yeah, very good. Bangena emgodini. Benzani? Badinga, badingani? Amatshe. Yeah. Angisho. Ah, very good. Very good. Khanyiso. Ah, i-network iyakukhathaza. Kulungileke, ah, nansi lokucina. Lo ungawuqamba lo? Ah, ah, ah. Le ungayiqamba? Right, abanengi, asibhale abanengi bangamatshapha. Abanengi bangamatshapha. Bachitha. Abanengi bangamatshapha. Bachitha izinto abantu. Abanengi. Khanyiso. Khanyiso. Hawu, uSikhanyiso i-network. Kuyacazimula, uyabona? Bachitha. Abanengi bangamatshapha. Ye. Chitha izibi. Izibi. Sikhanyiso subuyile, Sikhanyiso. Siqondisa la, hayi network iyakuhlupha, Sikhanyiso. Ah, i-network. Iyamhlupha uSikhanyiso. Usubonile, Michelle? Eh, Michelle? Yeah. Yes. Asiqondise, siyaqala ngaliphi? Siyaqala ngaliphi? Sikhanyiso? Uyangizwa, Sikhanyiso? Ah. Yebo, Sikhanyiso. Siyaqala ngaliphi, Michelle, la? Ni, Michelle? Siqalisa nga abantu. Good girl. Siqalisa ngaliphi? Abantu. Silandele ngaliphi? Abanengi. Iye, bese silandela ngaliphi? Bangamatshapha. Iye, bese kulandela Bachitha. Kucina liphi? Izibi. Ah, good girl. Good girl. Good. Uyakubona phela. Kumele kuvumelane. Sikhanyiso, uyasizwa? Sikhanyiso, uyezwa? Hayi, network kaSikhanyiso hayi. Kulungile-ke, ngizakunika umsebenzi owamabala ahlangene ahlangana ukuthi wabhala kuhle. Good girl, Michelle. Good, good, good. Ncam ncam. Khathesi Miss Daniel. Bye bye, bye bye. Very good. Sorry. Ah, in.